Kodi first deputy speaker ndi ndani? Khani pomwepo kuti mudziwe zambiri za first deputy speaker, apapata kubweretserani mchezo umene unalipo ku parliament pakati pa Linda Masinga ndi first deputy speaker. Ndipo iwo watu ayankhula zochuluka mmene anayambira maphunziro awo mpaka nokuti apezeke ali ku parliament. Iwo anagwirapo ntchito ngati dokotala, ndipo kubwera kwawo ku parliament kuli ndi mbiri yodabwitsa kwambiri imene ndi yosangalatsanso. Khani pomwepo kuti tionerere macheza amene wabwinobwino, kenaka tipereke makomenti athu mmene timukudziwira munthu uyu. Tikulandireni pano pa Parliament Television, program yapadera imene tikucheza ndi First Deputy Speaker a Nyumba ya Malamulo Honorable Victor Musowa MP amene angosankhidwa kumene pa udindo umenewu. Muli ndine Linda Masinga, tikhala limodzi. Olemekezeka, congratulations. Ndathokoza kwambiri Posankhidwa ndithu ngati First Deputy Speaker a Nyumba ya Malamulo. Zikomo kwambiri. Ndithu komanso tikuthokozeni kwambiri kutipasa mpata umenewu kuti tikhale nanu programu ilero, ticheze nanu, timve ziwiri zitatu za zokhudza makamaka udindo wanu komanso inuyo. Ndithokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Toyamba ndimangofuna ndingomva kuti kodi Honorable Victor Musowa MP ndi ndani kwenikweni? Chidule kwambiri, nthano yanga ndi yayitali, koma chidule ndinabadwira Mulanje. Kuchoka Mulanje ndinaphunzira sukulu zanga kupita ku secondary school amati Phalombe, ndakhalira komweko. Tachoka kumeneko ndinapita ku Blantyre, tinapita ku college ku Health Sciences. Kuchoka ku Health Sciences ndinachita mwepita ku college kwina ku South Africa. Kumene kuja tachokako malo mobwerera kuno ndinachita somwa iwina wakulu ndinapita ku Canada. Ku Canada ndinakakhala pang'ono ndithu. Kumeneko ndinakamaliza ndikuphunzira ntchito zimene timaona anthu akadwala matenda m'makutu, komanso anthu akachita ngozi kupezeka unonga ubongo ndi asiya kuyankhula, akulephera kuyankhula. Zimene ndakaphunzira ndi zimenezo. Ndinabwerako ndagwira ntchito mdziko muno zipatala zingapo. Mota anthu ena pano akuona dokotala wawo, sakuonanso olemekezeka speaker. Ayi, akuona dokotala wawo. Ena amene anandiona chipatala cha SOS, kundiona kuchipatala cha ku Queens ku Blantyre, kumwayi wathu ku Adventist ku Blantyre, akuona dokotala. Ndiye chidule ndithu Victor Musowa ndi ameneyoyo. Chabwino. Ndithu. Ayikhala ngati tsiku lina tidzayala mphasa ndikuzamva kuti kodi nkhani poti mwati chidule tidzamve kuti kodi kutalika kwake ndikutani nkhani imene. Ayi ndizofunika kuti anthu asaziwe kuti Mulanje kuti matani. Famwina ena ali kumene koko akuvutika, asamve nthanoyo kuti mwina izawalimbikise so iwo. Kwambiri. Ndithu. Chabwino, ngati First Deputy Speaker, kukudziwani Nyumba ya Malamulo anthu ndithu amakudziwani ngati phungu wa Mulanje Bale. Ukuonani ndithu mugwira ntchito zanu nyumbamo, kukudziwani kunali kumeneko. Tsopano ngati First Deputy Speaker ndikukhulupirira kuti mmene mmakhala nthawi imene mmagwira ntchito ngati phungu wa Nyumba ya Malamulo nyumbayi mumaona ndithu mmene amakhala pa mpando uja ngati maspika amene anali mbuyo amagwirira ntchito yawo. Lero ndinu ndipo takuona ndithu mwagwira ntchitoyo mwatsogolera zokambirana za nyumbayi. Zinali monga mmazionera mukukhala kumpando ngati phungu mmene mmakhalira muja, kapena zimamveka motani tsiku la lero kuti mwatsogolera ndinu zokambiranazi? Lero linali tsiku lophatikizana kwambiri. Chifukwa mmene ndimanyamuka kuti ndikuyamba pamene paja lero. Ndinapita ndili woti ndakonzeka ndithu ndikugwira ntchito. Koma kenako ndinangofika pa khomo paja ndikulowa mmene muja, phokoso litayambika mmene muja ndikuyenda ulendo uja unatalika. Kuchoka pa khomo paja kwafika pa chimpando paja mmene muja nyumba ija ka step wesa kusintha, ena kuzenda pang'ono, ena kufulumiza. Koma chinali chinthu choti ukanatha kulira, ukanatha kusangalala, koma ndimayenera ndithu kuyenda kupita pa chimpando paja. Koma ndinaona kuti ndithu nzotheka nditafika pa mpando uja. Munangolimba mtima. Kuona kuti nyumba iyi ikukhala ngati ifuna izi ndimvera. Kena kuona kahamala kaja pambala nazo zoti basi zatheka. Ndiye lero siku la chisangalalo, komanso siku limene ndaona kuti kodi ntchito ija akamagwira ma speakers ambuyo acha imaoneka chonchicha.
tikakhala kuja kusioneka chimeneko imaonekera nditakhala pamene paja fa ndakhala paja nyumba ija imaoneka ikulu pena kakang'ono ena andilembera kumapeto chakuti simunandione ndakhala kumbuyo kuja simunanditchule ndauza kuti ayi siku lina zakutchulani koma ndithokoza kuti zachitika ndayisogolera nyumba ija zinthu zabwino kwambiri ukale ulendo wayambika ndipo wayamba ndi mphamvu tulero ndaona kuti umene wayambika basi ayi sosangalatsa ndithu tsopano mumadziwika kwambiri kuti leader of backbencher ndipo timaona ndithu leader of backbencher nyumba moja amati akayimirira ndithu kuyankhula nyumba ija imazakhala ngati kugwedera ndikudzamva kuti inde honorable Victor Musowa anayima nyumba ndikuyankhula ena nkumati analitu vokotu ndiye pano abwera pa mpando umeneyo ngati speaker first deputy speaker tiyembekezere honorable Victor Musowa omwe aja leader of backbencher character yake amene ija tiyembekezereso kuti ikhala kungotungonyamula imene jakutisa pa speaker apa ndiye kuti mmene muja 105 akhoza kupasa iweyo ndikuona ngati pali ntchito imene tinagwira ya leader of backbencher nyumba muja inali ntchito yokoma kwambiri ntchito imene imakuyenera kuti uzilawirira mmene muja uzikhala wokonzeka chifukwa leader of backbencher ntchito yake mmene muja ndikumvesera kuti sijali nalo akuti chani nde chikangozuka chinthu iwenso uzikhala ubongo wazuka leader of backbencher ndi munthu amene amakhala wachangu pa zochitika komanso akhoza kuyisintha nyumba ija kuti tiyankhe mwakuti anthu kuyankha zimenezo nde ndapita ndikuzonena kuti ntchito imene ija ndinamaliza komanso ndinayigwira bwino ndimayikonda wina kana zandiyimbira sanakhale speaker yamwe atisokhala leader of backbencher tazati ndikwanitsa bwanji 5 years ina ndikutamanga munda mucha fani kachiro ndi munda mwanga mmene mucha ndimayenda mmene mucha nyumba yonse ija anthu kwauza zochita mabwana akandituma kusogolo kucha koma pa speaker apa kukhala kwa ine first deputy speaker zapangisenso ma MP amene abwera kumene onena kuti nyumba ija ukhoza ndithu kuchita yako amene ankachitira leader of backbencher mucha osatulusidwa komanso kutumikira anthu ako munjira zonse chifukwa nyumba ija ndiyofunika kulimbana kuti tikamaliza kulimbana kuti gwirizane si nyumba yoti tizingogwirizana siku loyamba lomwelo ndase parliament maonera maparliament osiyana ndi pamene paja ndine mtsogoleri sinenso backbencher leader koma ndikamona backbencher sakupanga zaku backbencher kumene kuja ndimusiya apange fainenso ndinasidwapo kuti ndipange ndi nchichewa cha masiku ano kuti ndikhomerera wina kuti backbencher khalani pansi ayi agwira ntchito yawo koma aziwawerenga ma orders aja ma standing orders chifukwa asagwire mopitirira malamulo a nyumba ija ndi azaona kuti kahamala kachakabwera ndi pali ka section kena kovuta kwambiri amakachula 105 akakachula amangwenera munthu azipita ndimafuna ndifike ku 105 kuti kodi nthawi imene mumagwira ntchito yanu mmene mwanena kuti ndinayigwira ntchito ibwino kwambiri 105 sinagwiranso ntchito pa ine ayi ndithokoze ikanatha kugwira koma inalephera sanandipase sizinatheke ndipo anthu ambiri amaona ngati ine ndinatusidwa kambirimbiri koma ayi ndithokoze chifukwa chonena kuti aspika anapirira for backbencher simasewera koma sikunana ndiyimisa akutulusa anthu atafika paina anati ndikukupangani woni nangoti komatu apafuna kubweza magiya magiya inali 105 iyi koma ndithokoze kuti sinatulukepo nyumba muja ndagwira ntchito bwino ndi ma speakers amene analipo ma deputy speaker onse kuchokera mmene ndinabwera 2014 kusafika lero pakhala ma speakers ndi ma deputy speakers 6 onse ndagwira nawo ntchito bwino kwambiri muli ndi mbiri ndithu nyumbayi mwafotokoza kuti mwaona maspika kubwera pamalo pamene paja kugwira ntchito yawo ndime yawonso nkumapita mkuona kwanu kuti mwalowamo uno muchinthuchi mukuona kuti munthu agwire ntchito imeneyi ngati spika mmoti nkuyamikiridwa kapena nkunena kuti inali yabwino ntchito imeneyi achite motani zinthu zake zikhale motani choyamba aziwe kuti ndi mtsogoleri koma sautengenso usogoleriwo kusanduka ngati iye chairman wa chipani fa nyumba muja muli zipani zosiyana aziwe zoti zipani zija zimabwera ndi zofuna zosiyana nyumba muja aonesese kuti anthu sakubweretsa zakuchipani kwawo kulowetsa nyumba muja nyumba ija ikhale yopanda kukanganirana za chipani koma tizikanganirana zokonza ziko nde ine ngati khala pa mpando wa nyumba ija ndi alole ma MP abwere pamaso aime alongosoleza kumuzi kwawo mavuto akwawo popanda kuwalesa anthu akwawo akufuna atawamva lero MP wina wakumzimba nonse chiro noti anthu akwawo anamuimbira kuti tifuna uyankhule lero ndipo anachita kupempesa kuti ngati sayankhule lero
ndikhala pa nkhondo ndi anthu akwathu ndene ngati mtsogoleri ndikuyenda kuwalola ma-MP ngati amene kuti ayike maganizo awo ku nyumba ija Malawi amve andi anthu asakumbukira tikamazamaliza ntchito kuti anayesesa ndipo tiyesesa tigwira bwino ntchito sitikhala phungu amene apondereze ma-MP achizimayi ma-MP ang'onoang'ono amene tiwapasa mwayi kuti aphunzire ntchitoyi sikuna tikazachoka ife wazatenga ndi iwowo ndithu tiwaphunzise zinthu zabwino tisawaphunzise zinthu zolakwika. Chabwino uthenga wanu ungakhale utani kwa Malawi amene mwina amakudziwani kuti awa anali Honorable Victor Musowa MP wa Mulanje Bale komanso mwina adokotala awo muzipatala amene mmakhala mugwira ntchito muwauza zotani pano mmene mwatenga udindo umenewo ngati First Deputy Speaker? Ndimafuna choyamba ndathokoza Malawi wonse nditasankhidwa andi supporter ma social media amalemba zabwino mfuna zoti ndimaziona zimene zicha moti akazilemba zimene zicha ine ndikaona thazino makhala kuti tulo sinavuta ndikawerenga zimene zicha umapezeka wagona komatu ndendo walonjezo tigwira ntchito yabwino tisupporta aspika athu komanso ine ngati wachiwiri wawo ndigwira ntchito yabwino kwatumikira Malawi omwe mudusa malamulo amene athandiza Malawi sikuti ifo iti lamulo labwera parliament lizingodusa ayi tiyesesa moduse lamulo loyenileni limene liwatumikira Malawi kuti mavuto a Malawi ngati nyumba ya malamulo tiwathandizire ndi chikhulupiriro kuti ndiyesesaso kwambiri kulimbikitsa achinyamata kwambiri ndipo ndalonjeza achinyamata kunja uko ndi mkati muno kuti ineyo ngati wachiwiri kwa speaker ndithandizana nawo asogolero sapa muzipano kunena kuti nyumba iyi mukhale kagulu ka achinyamata ma MP amene azoona zovuta za achinyamata m'Malawi muno kuti so achinyamata azipindula nayo nyumba iyi ife achinyamata ali mbali zonse kwa azimayi kwa azibambo kumene kula achinyamata so na amene wakangwamba kupindula ziko litukuka nde ine ndiyesesa kwambiri ndi mphamvu zanga kugwisa ntchito udindo uwu kuti achinyamata m'parliament imu agwire ntchito kuti achinyamata kunja kuwapindule ndithu. Pere kupita kumapeto tingofuna timvere kodi kupatula kugwira ntchito ngati mtsogoleri kundale ndi chani china chimene mmachita kapena chimene tsiku ndi tsiku mmatha kudzuka kusangalatsa moyo wanu kapena inuyo nokha ndikuchita chomwe chisakhuza ndi ndale? Pali zinthu ziwiri zimene ndimazikonda. Choyamba ndinabadwa ndisakudziwa kusambira koma ndikupita nditapanga apply school ku Canada ku Toronto anandiwuza kuti pafunika tu condition yoyamba munthu oziwa kusambira ndende ndeti panga bwanji takula kale ndende ndapita ku skulu yakuphunzira kusambira ndende nayika kapira mozoka waphunzira utakula umayesesa ndende naziphunzira ndende makukonda kusambira kwambiri moti ndimakukonda ndimapita kukasambira pafupi mpaka na lero koma ndikakha kuti holiday yakoma ndifuna ndipange zinthu ndili ndi gulu la zanga ku Blantyre yako amayendesa zimagamulo zachikale kwambiri zakale zimene ankayendera azungu mwina pobwera muziko muno kale zimachedwa zima Land Rover zima Defender zachikale kwa basi ndeti makwera zimenezo ndeti makayenda ndetayenda Malawi muno kunyika kuja mwine ka 12 kakwana ndayenda kwa basi palibe boma limene sindinaponde ikanakhala gamu limakafika kulikoma ndikanapita nayo koma ndaisi hapo kukhatabe kusalima kawiri kukwera stima kupita kulikoma ndapangapo zinthu ndi anthu amenewo ndimakonda kuyenda Malawi muno komanso mayiko yandikira nditi magamulo zachikalezi ndi Blantyre anthu amandiziwa ndithu kuti uyo ku Land Rover uchi ndi siku lina ndichikopera kulilongwe kuno ndi join zimene za Land Rovers mwina speaker ndizapempha tizayimika pa parliament ipa Land Rover achikale usati amaona za nyuwa nakukwera anthu za koma zoti panopo palibe kukwera parliament kuno zimenezo za 1980 chakuti za 1970 chakuti tinkazi oti ma 110 zimene zichi ndi pali china chachifupi kwambiri ndi chimene timakonda zimene zicha timakoka matelera ake timanyamula matenti timagawa matenti kwa ana skulu amene akufuna kuphunzira kuchita kampu tikapeza matenti ambiri anthu amatipasa ifenso timapereka kwa anthu ena timathandiza kwambiri timapereka zipangizo timasonkha ndalama tikamayenda siku lina ndithu muzapite mukaone Cyclone Freddy tinapereka katundu wochuluka kwa Malawi amene anakhuzidwa moti timakhala wokondwa kwambiri kuti mpaka na nthawi imene president wa dziko lino anachula gulu la Land Rover kuti tikuthokozeni tukatachula Land Rover jamaina tusanachuleni nali gulu lomwelo
koma ndi china chimene ndimachikonda kwambiri Blantyre anthu amandizoti uja wa Land Rover uja musowa wa Land Rover ndiye ndimazikonda zimenezo kwambiri. Zinazo sinayesepo mpira sinamenyepo koma kuno ndimayesesa koma ndipapita kuvaka phokoso ku stadium koma sinditha mpira sinditheratu koma anthu amandilowesa ndimakhala 5 minutes m'bwalo ndikapanga phokoso amanditulusa ndimangopita ukasangalala nawo koma ziwirizi ndiye zimene ndimazikonda ndi mtima wanga wonse. Ndathokoza kwambiri kuti mwatigayirako mbali ina ya moyo wanu imene muyasira maidziwo. Ndathokoza. Komanso tikuthokozeni potipasa mpata kuti ticheze nanu tsiku la lero timvepo ziwiri zitatu tadziwa kuti Honorable Victor Musowa ndi andani komanso iwo amatani komanso akonza zotani chitsogolo mmene atenga udindo umenewo. Ndikuthokozeni kwambiri ino TV ya Parliament. Tiyeni tipereke mpata kuti anthu ambiri azoe Parliament ndi chani. Fanthu angotona atasonkhana kuno ena sazi kuti timazatani kuno koma chifukwa cha inu mukayendera anthu kumiziku kuwaonesa kwambiri zinthu zimene timapanga kuno anthu mwina asamba kuti khulupirira kuti komatu anthuwa ndasogolera amene amapita kukapanga malamulo okonzera dziko lathu kuti likhale pabwino. Ndi ndikuthokozeni kwambiri chifukwa cha kuyankhula ndi ineyo. Zikomo kwambiri. Zikomo. Tikufuneni zabwino zonse. Ndathokoza. Pa ntchito yanu. Zikomo kwambiri. Pameneponso mpamira tsirizira kucheza kwathu ndiye First Deputy Speaker a Nyumba ya Malamulo kuno ku Malawi, Honorable Victor Musowa MP amene angosankhidwa kumene. Kufikira tsiku lina amene tidzakhalenso ndi mlendo wina mu program imeneyi. Khalani pomwepo, pitirizani kuonera program athu otsatira. Munali ndi ine Linda Masinga. Osayiwala kupanga like komanso subscribe mukatero ndoti mwatipanga support.